News, public service, music, and entertainment. This is 87.9 FM. This is 87.9 FM, the News and Music Authority. Masi-masi kamu dimurungug di ha tiranan sin 87.9 FM. Hain yari na isab kitaniyu ha News and Public Affairs Program sin kita. Ha biya' sin siyambat ku kaina yaun, yari awn laung ta mara natu' magsuysuy, way na dugaing dayn kan Utu' Asis. Bale Abdel Asis Apang. Ha, amun siyuysuy ku kaina yadtu ha laung ta sin amun fake account, amun Tausug viral, sarta' kuwan niya, manga profile pic niya, manga piyag-usal, ngan niya, na bisan pa biya' diin laung ta na, way yadtu dugaing kumangi' bang bukun siya. Ha, pagka laung ta siya in yadtu ha account. Nasabbut amun way na dugaing kaingatan hinangun bang bukun magpasaplag sin kangian. Ha biya' yaun, yari dungugun ta in suysuy, patukbalun ta na aba sin sasalaman hi Utu' Abdel Asis. Hello, good morning. Panalam-salam na. Assalamualaikum kaniyu. Labi awla na pa Tuhan. Yari ha station aku. Aku hi Abdel Asis Apang. Zone 3, Tulay. In gawi ku ini. Ay, muna-muna aku magsarang-sukul aku ha station niyu. Dihilan niyu aku waktu misan aku mamaniyu-tiyu. Magpamalahayak aku. Sin biya'. In gawi ku ini miyari. Magpamalahayak. Okay, biya' ini na lang para di' kaw kahunitan. So, biya' diin tuud nagtagna' laung ta in story. Nasabbut mu kaina in Tausug viral yan, way yan laung ta parsugpatan mu, way panghati mu sa' sambatan, kiyawa' hadja in profile pic mu, di ba? Na, biya' diin yadtu? Bale, kuwan yadtu, wayruun aku panghati sin biya' manga paghinang sin biya' Facebook. Amun pagtawagun Tausug viral yaun. Oo. Kiyublaan lang aku kasi nag-text sin manga bagay ku laung niya. Nag-viral laung niya in kuwan mu, Facebook mu. Pagkatud ku, in aku ini kiyublaan, na laung ku, bukun aku laung ku in nag-usal sin account yan. Fake yan laung ku, fake account laung ku, in-usal ku laung ku Abdel Asis Apang yari laung ku. Kasi duwa laung ku in account ku, hinambuk yadtu laung ku, kiyalupahan ku in password, hinambuk amu na in bihaun in-usal ku. Bali magka siya sin manga patta yadtu didtu amun account ku hambuuk. Ubus didtu siya mag-post biya' kawaun in patta ku, hinangun niya pa profile biya' para aku in nag-usal sin yadtu. Singuran niya katan in copy sin account ku yadtu. So, before laung ta nag-happen yan, way baha' biya' manga kaingatan mu, manga tau, taga-dugal kaymu, atawa awn manga nara mu nagsagga'? Na, in aku ini, Sir DJ, na bukun da aku ini biya' mapatikalu, iban bukun da isab aku ini biya' makuan biya' yan, biya' tu biya' ri. Na wayruun isab aku ini kiyaingatan biya' manga nakalu ku ini. So, wayruun ka isab kiyaingatan manga awn biya' manga taga-dugal-dugal kaymu? Wayruun isab ini. Bisan aku na ini, aku mayta' aku biya' ini sin diri isab aku magpangunu ha tau. Bisan in marugal na kāku', bagayun ku ra. Na amu ini in kiyainuan ku bang mayta' aku nag-viral sin account ini, aku nag-unu ha tau sin nag-usal sin account ini Tausug viral. So, unu-unu na man in manga piyagka-post sin pagiyanun mu Tausug viral yan, amun magtuytuy kaw kiya-textan sin tau? Siyempre, sambatan mu kakilahan kaw, awn da isab manga kakilahan kaw pag-ubus nagkita' in manga post yadtu, hati ku panali manga ikaw, na unu in agi kaymu? Na, in agi kāku', ikaw laung niya in nag-usal sin account yan, na laung ku magmaap tuud laung ku kaymu. Inda, atawa laung ku utu', na sin account yan, bukun aku in nag-uusal. Na in aku ini laung ku kiyalawgan, bali laung ku in iyusal yan laung ku kāku', name ku ra iban patta ku in kiyawa', piyagbutang ha account Tausug viral yan. So, puas laung ta dayn kamu, dayn di ha station, awn na ba dugaing kiyapangayuan mu tabang, ha supaya laung ta ma-detect bang hisiyu tuud in tag kakahinangan sin account yan? Kasi awn man yan laung ta pagsuukun ta, ha? Unu ta yan in manga pagsuukun yan? NBI ka atawa amu biya' manga ma-detect nila in manga biyaan pakaradjaan? Kasi biya' makaulung din kaw, sambatan mu, ikaw in piyagkalaugan na, mataud na manga post, manga mangi'. Pag-ubus, siyempre, in manga tau yadtu, mang-stalk na ha account yadtu. Na sakali pagkita' sin account, biya' manga patta' mu lunlun katam. Na unu baha' in biya' manga panawag-tawag mu ha kuwan yan, ha nag-uulin sin account yan amun Tausug Viral? Manga in panawag-tawag ku ha nag-uulin sin Tausug Viral yaun. Na sana isab di' na siya mag-post sin bihaun, wayruun da nag-unu kaniya in tau. Igun niya in biya' manga yaun. Iban laung ta, makaulung isab laung ta in manga biya' kāku', bukun aku laung ku in taghinangan, naghinang sin Tausug Viral yaun, na bisan panghati ku. Sana in pangayuun ku, igun niya na, i-delete niya na. Kasi mataud na kasi kiyakuanan ku, kiyapangayan ku tabang, ipakuan, ipa-detect in account yaun. Iban na din biya', ipa-NBI ku yan, piyangungunan ku na manga kabagayan ku, bang hisiyu in nag-uusal tuud, nagpa-update aku. Bang hisiyu in nag-uusal tuud sin account yaun. So, pero awn kaw info, awn kaw baha' info possible, laung ta manga nag-uulin yaun? Awn na baha' biya' manga laung ta kiyapag-guni-gunihan mu? Sa tingin mu, awn na? Di' ku isab ini. Minsan, di' isab aku makatugud biya' tu ba ini kasi di' ku isab kaingatan bang hisiyu in taghinangan sin biya' manga account yaun. Bang hisiyu in nag-uusal. So, unu pa ta yan in biya' manga possible na kadtu, gana-gana nagdurungug in admin atawa kan kuwan yaun, pwede mu siyang pakiusapan, hati ku manjari da isab kamu magbichara privately, bang awn biya' manga kabayaan mu laung ta kuwanun kaniya, alupun, na bisan hati ku chumat kaymu, atawa mag-text kaymu, o sige, pwede mu ikuwan in number mu. Bang kaw isab mabaya', pero bang di', bisan account mu na lang ha Facebook para makapag-chat kamu isab. Anyway, na-try mu na chatan in kuwan yan, in Tausug Viral? Ana, oo, chatan ku na sa in Tausug Viral. Yari pa sa in conversation kāku', yari pa in copy. Ay, unu in agi, unu in agi, unu in agi? Iyan ku siya, mayta' kaw laung ku mag-post sin biya' yan, mangi' laung ku, iban ikaw sa na laung ku, bukun aku in nag-uusal sin kuwan yan. Mayta' kaw laung ku magbichara biya' yan. Na in agi niya kāku', ibalik niya hadja kāku' in bichara niya, iban pag-iyan niya kāku' na laung niya, liyalawag na kaw laung niya sin tau, tanam-tanam na kaw laung niya, paghalli' na kaw asal. Amu in siyambung ku kaniya, mayta' aku laung ku maghalli', wayruun laung ku kabugaan ku, kasi laung ku bukun aku laung ku in taghinangan niyan. Misan laung ku in mag-alup, dumara aku laung ku mag-alup pa tau. Bang man laung ku mapakita' ku sin bukun aku tuud laung ku in nag-uusal sin account Tausug Viral yan. Oo. Kasi awn kasi kaibanan, tabiya' isab ba, bukun laung ta ikaw in pagyanun ku. Pero awn kasi kaibanan, bang biya' manga mag-viral na biya' ini manga post nila, na magtuy na sila laung ta mag-alibis, laung niya, na-hack laung niya in account ku. Which in nag-happen kaymu isab, bukun isab bihadtu. Sa' guide talaga isab amun naghinang tuud in tau yan. Bali bukun ku siya ini bakas account, bali hinang lang siya guwa'. Singuran lang kiyapihan biya' account ku amun ini official account ku yan. Duwa kasi in Facebook ku. Na kimawa' siya didtu patta'. Iban sin biya' manga kuwan biya' yan. Na amu yadtu in manga user niya account yan. Karaun biya' handsome ba tuud siya ini? Ini Abdel Aziz ini. Hangkan da ini hati ku mari piyagkuwan in manga patta' niya. Na sakali yaun, hawpuun ta na unu na man in biya' manga iyari kaymu sin manga tau. Siyempre, kaanu yaun, sambatan mu, nakapagsuysuy kamu, iban sin hambuuk kiya-post mangi', na unu in agi kaymu niya? Na, in agi kāku' sin biya' kiya-post ku, hi Sir Kuan, si Juan, pagyanun niya, hi Annie Joy. Oo. Annie Joy, asubu niya aku, bang aku in nag-uusal sin account yaun. Na laung ku, magmaap laung ku. Annie Joy, bukun aku laung ku in nag-uusal sin account yaun. In account yaun laung ku fake account. Bali nakapagbichara na kamu kay Anjo. Nakapagbichara kami. Didtu ha Maubo Beach yadtu, yadtu aku naghihinang ha restaurant amun Sarah's Tree yaun. Oo. Nakapagsuysuy kami didtu. Na biya' sin aku, bukun aku tuud in nag-uusal sin account yaun. Na, piyakita' ku kaniya katan biya' ini in kuwan sin manga account. Jari laung ku nagti-text laung ku ini manga kuwan biya' kāku', biya' ini. So, nasabbut mu kaina nagcha-chat kamu, ha? Sa' ipagbalik hadja kaymu in bichara mu. Oo, ipagbalik. Iban iyanun niya aku, paghaliun aku kasi mataud na daw kunu' naglalawag kāku'. Sin manga tau biya' yan, marugal na kāku', laung niya, paghali kaw tuud, laung niya, yan na laung niya, naglalag laung niya kaymu. Amura in kiyagi ku kaniya, mag-unu aku laung ku maghali, iban muka, sin bukun laung ku isab hinang ku. Misan laung ku in umalup, umalup da aku laung ku. Na okay. So, chance mu na. Ha manga tau pagiyanun bahasa sambatan yan, liyalawag na kaw, na chance mu na explain in baran mu. Explainan mu na sin biya' sin kahalan yan, bukun tuud ikaw in tagkahinangan. Amu sa adtu, mabaya' aku ipahati ku kaniyu katan. Biya' sin aku ini kiyalaugan sin pagiyanun biya' Tausug viral yan. Andu', landu', bukun tuud aku in nag-usal sin account yan. Fake account yan, in biya' manga account yan, account yan. Hisiyu man kamu kiya-text yan atawa kiya-post mangi', andu' magmaap tuud kaniyu katan. Aku na in biya' mangayu' kaniyu kamaapan sin bukun tuud aku in nag-usal sin account yan. Hisiyu na kamu diyugalan duun na maap tuud kaniyu, bukun tuud aku in nag-usal sin account yan. Karna' aku miyari pa station ini, pa FM ini, nangayu' tabang tuud kaniyu. Okay. So, bang man manga ma-detect ka, pagay laung ta bulan puti' ka pa raw yaun, pag-ubus biya' hati in kahalan. Na puas dayn kan Anjoy, laung ta nasabbut mu yan. Awn pa baha' manga dugaing manga piyagka-post? Hambuuk yaun ba'gu amu ni kuwan ni Bella Halil kaun, amu na Bella Halil. Ini yaun na ra aku din siya nag-chat, baytaan ku siya sin bukun talaga aku in biya' manga nag-usal sin account yaun. Ubus na, nakakuan da isab siya kāku', nangahagad da isab siya sin bukun, kasi explainan ku na biya' sin bukun aku in nag-usal sin account yaun. Oo. Pansin ku, no, manga agun LGBT in manga piyag-post, manga piyagkangānan mu yan. Iban pa sin biya' pagba'gu pagsunug sin biya' manga Mary Joy 3. Na ikaisa na amu yaun tuud in biya' piyanguanan na tuud, piyaglaka-lakaan niya para biya' kumangi' in biya' kāku' isab laung ta biya' yan. Oo. Na, biya' ini na lang, bang sawpama awn mabaya' umalup kaymu, hawnu kaw kabakan? Na bang siya sawpama umalup na yan aku ha Maubu. Kasi sambatan, bukun, I mean, awn sa tukaina nasabbut mu, basa kunu' liyalawag na kaw kunu' sin manga tau, na papaghalliun kaw, na issue man laung ta in manga tau yan sambatan basa naglalawag na kaymu na manjari kamu makipagkita', atawa manjari kamu magkita', apay kay duun kaw naghihinang hambuuk coffee shop yaun ha Maubu. Na mabaya' da isab aku magkita' sin biya' mabaya' umalup kāku' duun manga magbichara sin biya' kahalan sin Tausug viral, mabaya' da isab aku mag-alup makapagbichara para ma-clear sin bukun tuud aku in biya' manga nag-uusal sin account ini. Manjari da yaun da in biya' manga location ku ha Maubu. Naghihinang aku ha restaurant duun ha Saras 3 yaun. So, in address mu, hawnu? Kasi biya' biyutang didtu, biya' Tulay in address ku. Tulay Zone 3. So, bang biya' tu kakilahan kaw tuud sin tau yan, no? Oo, kakilahan aku sin manga tau yan. Bat inad niya kaingatan in manga address ku. Aku lang in biya' di' makakila. Na yan in mahunit. Amun kakilahan kaw, pero di' mu kakilahan. So, way na mabaya' mu higanap suysuy ha kahalan yan. Biya' tu nasabbut mu na bang sawpama awn mabaya' umalup kaymu, hika-post sin Tausug viral yan mangi', na manjari nila kaw alupun, mawn pa hambuuk resto yan kabakan ha Maubu. Oo, Maubu. Oh, iban laung ta sin account mu tuud real. Unu in account mu real? Amun kuwan, Abdelaziz Apang yan, amun official account tuud siya. So, official account. Amun unu in profile pic? Amun biya' hambuuk da kuman kasi i-hide ku kasi manga patakay, unu sa magkawa' da siya didtu. Oo. So, bali naka-hide. Kuman bali amu ra in naka-pin in manga post para biya' kuwan sin Tausug viral yan. Oo. I-update ku tuud. Na, nasabbut mu in profile pic, unu in manga siyusuut mu didtu badju'? At least kaingatan sin tau. Naka-jacket aku biya' puti'. Amun biya' nagmamas, iban nagpata' aku adtu ha kuwan, na Green Mall. Ay, Polar. Ano, Polar. So, yadtu na tuud diyungug, manga kakasi, in pagsuysuy namu' kay Abdel.